السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الحدي حدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Para pemirsa dan para pendengar Radio Roja dan Roja TV yang dimuliakan Allah, kaum muslimin dan muslimat, semoga Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita semua. Alhamdulillah pada kesempatan siang ini kita kembali bertemu dan kita bersyukur kepada Allah yang masih memberikan kesehatan dan keafiatan, memberikan kesempatan dan kehidupan serta menjaga kita di atas Islam dan iman. Dan pada kesempatan ini kita akan melanjutkan pembahasan dari buku ensiklopedia Akhlak Salaf di mana kita pada pertemuan yang lalu membahas bahawa Allah tidak akan membiarkan orang yang zalim. Allah berfirman dalam surat Ibrahim ayat 42: "Wala tahsaban Allah ghafilan amma yamalu ya zalimun, inna ma yuakhiruhum liyoomin tasqasufihil abusar". Dan janganlah engkau mengira bahwa Allah subhanahu wa taala lengah dari apa yang dilakukan oleh orang-orang yang zalim, sesungguhnya Allah menangguhkan mereka sampai hari pada waktu itu mata mereka terbelalak, yaitu pada hari kiamat. Yaitu Allah subhanahu wa taala tidak akan melepaskan ataupun tidak akan membiarkan kezaliman orang-orang yang zalim, seperti yang disampaikan oleh Nabi saw bahwa Abdul Mutalat kezaliman itu ada tiga. Ada zulmun la yughfar. Kezaliman yang tidak diampuni. Ada zulmun yughfar. Ada kezaliman yang mungkin diampuni. Dan ada yang ketiga zulmun la yutrob. Kezaliman yang tidak akan dibiarkan. Adapun kezaliman yang tidak akan diampuni adalah kezaliman terhadap Allah yaitu syirik. Melakukan perbuatan syirik ini adalah kezaliman yang tidak akan diampuni dan kedua kezaliman yang diampuni yughfar yaitu kezaliman seorang hamba terhadap dirinya sendiri dalam bentuk mungkin dia melalaikan kewajibannya atau melakukan perkara yang dilarang Allah Subhanahu wa taala nah ini mungkin diampuni dan yang ketiga adalah zulmun la yutraq kezaliman yang tidak akan dibiarkan tidak akan dilepas oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu kezaliman antara sesama hamba Maka meskipun ya orang yang mazlum tidak mampu membalas, mungkin karena lemahnya dia, kedudukannya yang lebih rendah. Tapi ingat Allah Subhanahu wa taala tidak akan membiarkan kezaliman itu. Dalam satu kisah disebutkan bahwa ada seorang sahabat Nabi memukul budaknya. Maka Nabi berseru dari belakang. Sungguh Allah Subhanahu wa taala lebih kuasa untuk menghukummu daripada engkau meng menghukum budakmu itu. Maka sahabat itu menoleh ternyata yang bersuruh itu adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka spontan dia bebaskan budaknya itu untuk menebus kesalahannya. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, sungguh demi Allah jika engkau tidak bebaskan budak itu engkau akan dijilat api neraka. Yaitu mungkin Seorang budak tidak akan mampu membalas tuannya di dunia. Dia pasrah saja menerima nasibnya. Mungkin dia dizalimi, dianiaya. Banyak orang-orang yang uh, mazlum, orang-orang ya yang lemah, yang tertindas, tidak mampu berbuat apa-apa terhadap kezaliman orang-orang yang zalim. Namun itu tidak akan dibiarkan begitu saja. Kalaupun dia tidak dapat akibatnya hukumannya di dunia, Allah Subhanahu wa taala menangguhkannya nanti pada hari kiamat kelak di mana Allah Subhanahu wa taala akan menegakkan timbangan keadilan di antara hamba-hambanya. Ya Allah Subhanahu wa taala akan memberikan balasan kepada orang-orang yang zalim tadi. Namun ada satu hal juga yang patut kita khawatirkan dan takutkan dari orang-orang yang mazlum ini. Bukan pembalasannya, mungkin dia tidak bisa membalas. Karena kezaliman ini biasanya dilakukan dari orang yang berada di atas kedudukannya kepada orang yang di bawah. Kezaliman suami terhadap istri, kezaliman atasan kepada bawahan, pimpinan kepada pegawai. Ya begitu ya. Kezaliman orang yang kuat terhadap orang yang lemah, pemimpin kepada rakyatnya, terhadap rakyatnya. Ini kezaliman yang biasa terjadi. Dan biasanya orang yang mazlum ini tidak mampu membalas ya, dengan perbuatan yang mungkin seperti yang diterimanya. Dia pasrah menerima nasibnya, dia dizalimi, dia mazlum. Mungkin dia tidak bisa balas, tapi dia bisa melakukan satu perbuatan yang ini sangat mengerikan dan menakutkan, yaitu doanya. Nah ini akan kita Nah, ikan kita jelaskan pada kesempatan siang ini yaitu takutlah terhadap doa orang yang mazlum. Orang yang dizalimi. Terutama orang-orang yang menzaliminya. Dannya takut doa orang yang dizalimi ini. Setiap kali terdorong untuk menzalimi orang lain. Ingatlah selalu bahwa Allah Subhanahu wa taala akan membela orang itu dan lebih-lebih lagi bukan hanya balasan Allah takutlah juga akan doanya karena melalui doa tersebut Allah akan menolongnya dan sungguh tidak ada penghalang apapun baginya dari terkabulnya doa orang-orang yang terzalimi ini yaitu doanya mustajab doanya makbul doanya didengar di di, di akan diijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala ini yang paling menakutkan dari perbuatan zalim itu adalah salah satunya doa orang-orang yang mazlum, orang-orang yang kita zalimi. Mungkin dia tidak membalas, dia diam saja. Tapi mungkin dia akan berdoa dan doanya ini yang dahsyat dan mengerikan. Maka ketika kita berbuat ingin berbuat zalim, terdorong untuk menzalimi orang lain, ingatlah kita khawatir doanya. Ya, kita enggak tahu apa yang terucap, apa yang terlontar dari lisannya. Ya mungkin saja ya dia doakan keburukan-keburukan yang jelek bagi kita. Ya, maka dari itu ini harus kita jadikan sebagai satu uh, peringatan ya. Setiap kali kita ada niat dan terdorong untuk menzalimi orang. Ingat doanya itu makbul. Maka dari itu ketika Nabi SAW mengutus Mu'az bin Jabal ke negeri Yaman, sebagai da'i, sebagai hakim, qadi, mu'allim, mufti. Nabi SAW memberikan wasiat yang berharga kepadanya. Setelah menjelaskan metode dakwah, ya, jadikanlah inna kata ti kauman min ahlil kitab. Sehingga kamu akan mendatangi satu kaum dari ahli kitab. Faliyakun awal mata doa ilahi uh, antas hadalah ilahilallah Muhammadur Rasulullah. Maka jadikanlah dakwahmu pertama kali kepada mereka yaitu syahadat. Tauhid. La ilaha illallah. Tidak ada ilah yang berhak disembah selain Allah. Ya, Jika mereka melakukannya, jika mereka bersaksi, berikrar, bersyahadat, maka ajarkanlah kepada mereka bahwa Allah mewajibkan solat lima kali sehari semalam, lima waktu sehari semalam. Kemudian beritahukan kepada mereka bahwa Allah Subhanahu wa taala mewajibkan bagi mereka untuk mengeluarkan zakat ditarik dari orang-orang yang kaya diserahkan kepada orang-orang yang miskin, orang-orang yang fakir. Ini dijelaskan metode dakwah kepada Muaz bin Jabal karena beliau ia ya, dikirim ke negeri Yaman sebagai dai sekaligus sebagai qadi, muallim, mufti. Ya, Allah Nabi menjelaskan kepadanya metode dakwah bagaimana ya cara berdakwah kepada manusia, apa yang harus kita dahulukan, apa yang harus kita prioritaskan. Ya. Nah, setelah itu Nabi SAW mengingatkan Mu'az kepada satu hal. Ini sebagai pembekalan para da'i. Ya, pembekalan orang yang diutus sebagai da'i, sebagai hakim, qadi, mufti, mu'allim. Yaitu apa? Wattaki da'watal madlum fainnahu laisa bainahu wa bainallahi hijab ya dari sekian banyak pesan-pesan yang harus disampaikan kepada seorang dai ya kepada seorang muallim kepada seorang guru ataupun sebagai eh, sebagai qadi nabi mengingatkan kepada beliau kepada Bu'as agar hati-hati terhadap kezaliman ittaqi dawatal madlum takutlah kamu terhadap doa orang yang dizalimi orang yang kamu zalimi, orang yang mazlum. Karena tidak ada satu penghalang pun antara doanya dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebagai dai tentunya ya mungkin ya tidak kita mungkin tidak bisa lepas dari kesalahan, kadang-kadang kita berbuat semena-mena, berbuat uh, zalim terhadap orang lain ya dengan kuasa yang kita miliki ya, sebagai qadi sebagai mufti sebagai apapun ya ini adalah kedudukan tinggi yang berpotensi juga kita melakukan kezaliman terhadap orang lain bukan eh, kezaliman di sini bukan hanya misalnya memukul ataupun eh, apa namanya me, me, mencaci makinya bukan tapi kadang-kadang kita menzaliminya dalam hal kita tidak memberikan hukum yang adil kepadanya kita menzaliminya dalam dalam sisi dari sisi mungkin kita merobek kehormatannya. Nah, mungkin kita melakukan itu atas nama agama. Ya. Kita kira itu ribah yang boleh, padahal enggak boleh. Kita mungkin kadang-kadang uh, me me menyimpulkan satu masalah, ya, hingga kita menganggap itu ringan. Mungkin karena kedudukan kita sebagai orang yang menjadi rujukan dalam agama mungkin. Ya, enggak ada potensi juga untuk menzalimi orang lain, bukan enggak ada potensi. Ya, sementara kita juga manusia, kadang-kadang kita lupa. Kadang-kadang kita tergoda dengan bisikan dan was-was setan, ada hawa nafsu pada diri kita. Kita bukan malaikat. Maka Nabi mewanti-wanti, mengingatkan Muaz, hati-hati dakwah doa orang yang terzalimi. Jangan kamu berbuat zalim, itu maksudnya. Jadi peringatan Nabi ini artinya hindari hindarilah, hindarilah kezaliman. Ya, kamu sebagai seorang dai, sebagai seorang mufti, sebagai seorang uh, qadi hindari kezaliman, ya, Itu memperlakukan manusia secara tidak adil atau menzalimi mereka secara terang-terangan. Nah, itu potensi kezaliman dari seorang dai ya. Sebagaimana kita sebutkan tadi, kadang-kadang kita mudah menggibahi orang ya atas nama agama dan kita kira itu boleh. Memang ada yang boleh. Ya. Makanya antara ribah dan jarah dan takdil itu beda tipis. Ya, tergantung kepada nawaitunya, latar belakangnya, motivasinya, apa tujuannya. Hanya beda tipis antara jarah dan takdil dengan ribah. Ya, termasuk ribah yang dibolehkan adalah dalam rangka membela agama. Dalam bentuk ya nasihat ataupun seperti yang kita sebutkan, Ya, untuk membela sunnah Nabi saw dengan misalnya memberikan komentar terhadap orang-orang yang eh, melakukan suatu penyimpangan di dalam agama. Nah, hanya saja kadang-kadang kita lupa, namanya juga manusia. Kita kira itu ribah yang boleh, ternyata itu ribah yang haram. Dan kita atas nama kan itu agama. Dan ini kadang-kadang kita lupa untuk bertaubat, minta maaf, atau mengakui, minimal mengakui kesalahan kita. Sangat berat itu, karena kita mendasarinya atas dasar agama. itu. Maka Nabi memperingatkan kepada Mu'az, ya, karena posisi beliau sebagai da'i ini ke negeri Yaman. Hati-hati, jangan sekali-kali kamu berbuat zalim. Jangan sekali-kali kamu berbuat aniaya, memperlakukan manusia tidak adil. Karena kedudukanmu sebagai da'i, kodi, mufti, hakim. Ya, karena doa orang yang terdalimi itu tidak akan terhalang dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, tidak akan ada penghalang, tidak ada satupun penghalang antara doanya dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini adalah nasihat yang berharga ya. Ini adalah penutup dari nasihat, wasiat Nabi kepada Muaz sebelum melepasnya ke negeri Yaman sebagai dai ya para pemirsa dan para pendengar yang dimuliakan Allah. Nah kemudian dalam riwayat yang lain Huzaimah bin Thabit radhiyallahu anhu meriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan lafal yang lain, redaksi yang lain. Nabi mengatakan ittaqu da'watal madlum. Hati-hati. Takutlah kamu terhadap doa orang yang mazlum, kamu zalimi, Fa innaha tuhmalu 'alal ghamam. Karena doanya akan dibawa di atas awan. Wa yaqulullah kemudian Allah berkata wa 'izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'dahin. Kemudian Allah berkata demi kemuliaan dan keagunganku Aku akan, aku pasti akan menolongmu, meski setelah beberapa waktu, cepat atau lambat, aku akan segera menolongmu. Nah itu doa orang yang terzalimi. Allah mendengarnya dan Allah memastikan bahwa doa itu pasti akan diijabahi, dikabulkan. Ya cuma bentuknya kadang-kadang kita ya, nggak nggak tahu ya. Doa orang yang terzalimi ini kan macam-macam dia. -macam, ya kadang-kadang ya, kita itu mendapatkan keburukan dalam hidup mungkin ya mungkin disebabkan doa orang yang kita zalimi. Mungkin salah satu sebabnya adalah ya kita dapat doa yang buruk dari orang-orang yang kita zalimi yang mana kita lupa untuk menyelesaikan masalah dengannya sehingga dia memanjatkan doa yang buruk terhadap diri kita dan itu hak dia ya enggak boleh kita kata nah, kamu enggak boleh berdoa yang buruk ya dia dizalimi dia tidak akan mungkin berdoa yang buruk seperti itu kalau tidak dizalimi yang enggak boleh itu orang mendo mendoakan keburukan atas orang lain tanpa kezaliman itu kezaliman kita mendoakan keburukan atas orang lain tanpa kesalahan yang dia lakukan itu kezaliman ya di sini Allah Subhanahu wa taala memastikan bahwa Allah akan menolong orang yang mazlum ini dan akan mengabulkan doanya ya Allah mengatakan la ansurannaka walau ba'dahin aku akan tolong kamu walaupun setelah beberapa beberapa waktu atau cepat atau lambat di dalam riwayat lain juga disebutkan Nabi bersabda ittaqu da'watal madlum. Hati-hati terhadap doa orang-orang yang madlum, orang yang dizalimi. Fa innaha tas'adu ila sama' ka'annaha syararah. Karena doanya naik ke langit dengan cepat seperti percikan api. Ya. Doanya naik ke langit dengan cepat seperti percikan api yang menjalar ke atas. Ya, itu ini menggambarkan ini adalah satu kinayah cepatnya doa itu dikabulkan Allah Subhanahu wa taala sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan Allah akan mengabulkan doa orang yang terzalimi sekalipun dia seorang yang kafir ataupun pendosa. Kadang-kadang kita menzalimi orang-orang yang kita anggap pantas kita zalimi begitu ya. Mungkin dia orang kafir, mungkin dia orang yang berdosa, ya. Kepada siapapun kita enggak boleh berbuat zalim. Sampai kepada orang kafir sekalipun. Ya, Nabi SAW bersabda, Ittaku dakwatal madlum, wa inkana kafiran, fainahu laisa dunah hijab. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan disahkan oleh Al-Albani di dalam Sahihul Jami' dari Anas bin Malik. Ya, nah, sebagian, olam, sebagian orang sebagian ber, orang berasumsi ya bahwa Apabila yang dia zalimi ini orang kafir, wah dia bebas. Ya, orang kafir kan doanya, doa doanya kan enggak dikabulkan. Ya, doa orang kafir kan berdoa bukan kepada Allah. Ya. ya. mungkin kita pun menjadi berani ya untuk mendolimi orang-orang yang di luar agama kita. Islam tidak mengajarkan seperti itu. Kalau kita punya persepsi seperti itu, asumsi seperti itu adalah satu asumsi yang sangat keliru. Allah akan menolong orang yang mazlum ini, walaupun dia seorang yang kafir. Allah akan mengabulkan permintaannya, mungkin dia berdoa, mungkin dia berujar dalam hatinya. Dia mendoakan keburukan atas kita. Ya Nabi mengatakan tadi, jaga ah, takutlah kamu terhadap doa orang yang mazlum walaupun ia adalah ia ia dari orang kafir ia adalah seorang kafir karena tidak ada penghalang bagi bagi terkabulnya doanya tidak ada penghalang dari terkabulnya doa orang itu ya maka disebutkan ya dalam buku-buku sejarah Ibnul Asir dan yang lainnya menceritakan ya. bagaimana ya uh, Jenghis Khan ya waktu itu ya marah dan berdoa dia kepada Tuhannya. Karena kezaliman yang dia terima dari kaum muslimin. Ya. Dari seorang amir yang ada di ya di satu negeri muslim, ya Khawarijm Shah. Dia ini membunuh utusan dagang delegasi dagang yang diutus oleh Genghis Khan. Ya, dibunuhnya. Ya, ini adalah satu Uh, yang me me menyalahi dan melanggar ya kode etik dari uh, uh, delegasi itu ya uh, hubungan negara ataupun hubungan antara dua penguasa. Nah itu dibunuh itu utusan dagang itu oleh Khawarijim Shah. Maka Jengis Khan pun murka dia naik ke atas bukit dan dia mohon kepada berdoa di situ ya untuk membalas perbuatan itu dan Ya, setelah itu kita tahu sejarahnya bagaimana Genghis Khan ini menumpahkan darah banyak kaum muslimin itu. Ya mungkin itulah akibat dari kezaliman. Maka terhadap orang kafir sekalipun kita enggak boleh berbuat zalim. Al Agama kita tidak mengajarkan seperti itu. Ya, kita tidak boleh memperlakukan orang kafir itu secara zalim juga. Walaupun kita boleh memeranginya, tapi kita enggak, kita tidak boleh berkhianat. Kita tidak boleh Me mem ya ya dengan tanpa hak ya tanpa hak nah demikian wallahu aalam apalagi dia kafir yang dapat perlindungan seperti kafir rimi muahad musta'min yang dapat perlindungan dari penguasa muslim ya nabi berlepas diri dari orang yang me membunuh orang kafir yang terlibat perjanjian ataupun membayar dia apa jizyah kepada kaum muslimin itu terlindungi ya muahad dia terlindungi ya oleh eh, hukum ataupun dilindungi oleh eh, penguasa Muslim. Ya, walaupun yang melindungi itu adalah orang yang terlemah dari kaum Muslimin, ya itu harus dihormati. Nah, jadi eh, kita tidak boleh berbuat aniaya sekalipun kepada orang-orang yang berada di luar agama kita. Karena doanya juga kata Nabi, lay sada nah hijab. Doanya tidak ada penghalang antara doanya dengan Allah Subhanahu wa ya, taala. Maka kita harus ya berhati-hati juga, kadang-kadang kita sembrono ya. Ya, kita melanggar hak-hak orang-orang kafir ini ya, karena mungkin kita merasa ya Allah tidak berada di pihaknya. Allah berada di pihak kita, tapi kita zalim. Maka Allah tidak akan memihak kita kalau kita zalim. Nah demikian. Dalam riwayat lain dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu disebutkan juga dakwatul mazlum mustajabah wa in kana fajiran fafujuruhu ala nafsi. Doa orang terzalimi itu akan dikabulkan. Ya, mustajabah. Itu doa orang yang mazlum, mustajabah, diijabahi, dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa in kana fajiran Walaupun dia itu seorang yang fasik, fajir, bejat, pendosa. Ya, mungkin orang yang buat dosa dia. Ya, mungkin dia orang yang enggak salat ataupun mungkin dia orang yang ya apa namanya yang melakukan perbuatan yang haram maksiat begitu. Tapi kalau dia mazlum, dizalimi, maka doanya tetap mustajab. Ya, kebejatanya itu, kefasikannya itu akan menimpa dirinya sendiri. Tapi kezaliman yang kita berikan kepadanya, dia punya hak untuk berdoa. Ya. Mustajab doanya walaupun dia seorang yang fasik. Maka sekali lagi kita tidak boleh ya berbuat kezaliman. Ya sebagaimana yang kita ingatkan tadi ya, kenapa Nabi mewasiatkan ini kepada Muaz ketika mengutusnya sebagai dai ke negeri Yaman? Kadang-kadang kita yang ya taat beragama juga terjerumus, ya terjebak oleh bisikan setan untuk menzalimi orang-orang yang kita pandang, ya itu buruk agamanya, jelek agamanya, fasik gitu. Lalu kita buat zalim kepada mereka, ya mengambil haknya, merampas haknya, dan semaunya itu melakukan hal-hal yang kita anggap itu benar gitu. Nah ini kadang-kadang kita terjerumus di situ. Maka berhati-hati. Walaupun kita, ya Alhamdulillah mungkin kita orang yang taat beragama, orang yang soleh kelihatannya, kan begitu ya. Bukan berarti kita enggak bisa terjebak dalam kezaliman. Ya bisa saja, namanya kita juga manusia. Kadang-kadang lupa. Dan kita lakukan kezaliman itu terhadap orang-orang kita pandang buruk, jelek, rendah agamanya dibanding kita. Apalagi kita lakukan itu atas dasar karena merasa itu adalah hak kita. Ya, nah demikian. Maka ingat bahwa doanya tetap dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada pada posisi itu, dalam kondisi seperti itu, dalam posisi seperti itu, Allah Subhanahu wa taala tidak berpihak di kita. Ya Allah tidak berpihak kepada kita ketika kita berbuat kezaliman. Maka Nabi berpesan ya, Ittaqul zulm fa inna zulma zulmatun yaumul qiyamah. Hindarilah kezaliman karena kezaliman itu adalah kegelapan pada hari kiamat. Ya, itu adalah sumber bencana di dunia maupun di akhirat. Nah, dikisahkan ya dari Arwa binti Uwais. Ya bahwa Arwa binti Uwais ini menuduh Sa'id bin Zaid merampas tanahnya. Arwa pun mengadukan masalahnya kepada Khalifah Marwan Ibn al-Hakam. Sa'id berkata, Apa mungkin aku merampas tanahnya? Padahal aku mendengar hadis tentang masalah ini dari Rasulullah. Marwan bertanya, Apa yang telah kamu dengar dari Rasulullah? Hadis apa yang kamu dengar dari Rasulullah? Maka Said mengatakan, aku pernah mendengar beliau bersabda, barang siapa yang menyerobot sejengkal tanah milik orang lain secara zalim, dia akan dikalungkan ya, akan dikalungkan padanya tanah itu sampai tujuh lapis bumi. Ya, sampai tujuh lapis bumi. Nah, itu hadis yang diriwayatkan dari eh, Nabi sallallahu alaihi wasallam oleh Said bin Zaid. Aku tidak mungkin merampas tanahnya, aku tahu hadis Nabi itu. Ya, Marwan menegaskan, maka aku tidak akan menanyakan bukti kepadamu setelah ini. Artinya, kasusnya ditutup. Maka Sa'id lantas berdoa, Ya Allah, jika perempuan ini berdusta, maka butakanlah matanya dan matikanlah ia di tanahnya. Itu doa Sa'id ya. Butakanlah matanya dan matikanlah ia di tanahnya. Ini kadang-kadang kita ngeri ya doa orang yang mazlum ini ya. Kita tuduh orang lain tanpa hak kan begitu ya. Ya seperti yang kita sebutkan tadi kadang-kadang kita merasa tindakan kita itu benar tapi ternyata salah. Itu adalah kezaliman. Kita nuduh orang tanpa bukti dan kita anggap ringan saja kita tuduh ini itu kan banyak orang sekarang mudah menuduh, memfitnah mengatakan ini itu dengan beraninya dan kadang-kadang itu di atas kan agama dituduh begini dituduh begitu ya ya dituduh macam-macam kadang-kadang dia pun enggak ngerti makna dan isi tuduhannya itu tapi dia berani menuduh ya nah ini dan kadang-kadang sebagian orang yang melakukan itu atas nama agama nah ini mengerikan sebenarnya nah, Nabi saw memperingatkan itu Maka Sa'id bin Zaid berdoa dan ini hak dia. Nah, dia mazlum, dizalimi, difitnah, dituduh tanpa bukti. Ya, diangkat kasusnya ke khalifah lagi. Ya, ke hakim. Maka ia berdoa, "Ya Allah, jika perempuan ini dusta, jika dia dusta, maka butakanlah matanya dan matikanlah ia di tanahnya." Maka setelah kejadian itu, perempuan tersebut mengalami buta dan meninggal kerana jatuh ke dalam lubang di tanahnya. Itu Allah SWT mengabulkan doa Said Ibn Zaid. Hadisnya sahih, diruatkan oleh imam Muslim di dalam sahihnya. Ya, nah demikian. Jadi, uh, mengerikan sekali doa orang yang mazlum ini ya. Kita tidak tahu apa yang terlontar dari lisannya, dari doa-doa keburukan terhadap diri kita. Maka dari itu karena sangat mengerikan sekali doa orang yang tertolimi ini Nabi sallallahu alaihi wasallam berpesan ya kepada kita semua. Siapa saja ya siapalah di antara kita yang enggak luput dari kesalahan, karena silap, lupa, terdorong hawa nafsu, karena kejahilan kita menzalimi orang ya. Maka apa yang harus kita lakukan yaitu minta halal segera. Ya. Minimal lah kalau lah dia sempat berdoa, dia cabut doanya kan begitu ya. Dia ganti dengan doa kebaikan. Ya, itulah risiko kita berbuat zalim, kita harus bisa merendah begitu. Nah, ini musibahnya orang yang sombong itu. Biasanya kalau orang yang sombong berbuat zalim dia enggak mau minta maaf, dia enggak mau minta halal. Nah, ini musibah orang yang sombong. Sementara kita orang yang zalim untuk minta maaf kepada orang yang kita zalimi, kita harus merendah diri. Kita harus menghilangkan ego, kesombongan kita, merendah, ya namanya juga mengambil hati orang yang sudah kita sakiti hatinya. Itu kan berat itu. Kita harus merendah. Jadi orang yang tawadu, minta maaf itu kan merendah. Nah, musibahnya orang yang sombong, susah minta maaf. Ya, karena kesombongan dan ketakaburannya itu. Ya, maka Nabi berpesan kepada kita. Ya, minimal kalau lah dia sudah berdoa dia tarik doanya. Kalau dia belum berdoa dia enggak jadi berdoa ya. Kenapa? Karena kita cepat-cepat segera langsung minta maaf. Klarifikasi, minta maaf, minta halal, selesai. Dia pun mungkin mengganti doa yang buruk jadi doa yang baik itu. Waduh, si fulan tersentuh hatinya kan begitu ya. Dia memaafkan dan dia berus mendoakan baik kepada kita. Ya, kan begitu. Nah, apa kata Nabi? Nabi mengatakan, "Mangkanat lahu madlamatun li akhi min irdi au shay'in." Barang siapa yang pernah melakukan kezaliman terhadap saudaranya, baik terkait kehormatannya ataupun yang lainnya atau atau apapun masalahnya, "falyatahallal hu min yawm." Maka hendaklah dia minta halal, minta maaf kepadanya sekarang, hari ini, saat ini, sekarang, jangan GPL, jangan tak pakai lama, jangan ditunda-tunda, ya segera, sekarang. Ya. Al-Yawm, kata Nabi. Qobla, ay Allah yakuna dinarun wala dirham. Sebelum tidak hari tidak ada lagi dinar dan dirham. Maksudnya apa? Sebelum datang mati. Kalau sudah mati, tidak ada lagi cerita kita bayar itu dengan dinar dan dirham. Kita tidak bisa merayunya dengan hadiah, kita beri dia dinar dan dirham. Ya, kita tidak bisa lagi berbuat itu. Qabla alla yakuna dinarun wala dirham. Sebelum datang hari di mana kita tidak bisa lagi membayarnya dengan dinar dan dirham, sudah tidak berlaku lagi. Ya, kalau kita masih hidup untuk minta halal kepadanya, mungkin kita bisa rayu, kita bisa ambil hatinya dengan dinar dan dirham. Ya kita kasih hadiah, kita Pak, ambil hatinya dengan hadiah. Mungkin dia memaafkan itu. Mungkin dia akan memaafkan itu ya. Namanya hati manusia ya. Ya, Nabi mengatakan tahadu tahabu. Meri, beri salinglah beri hadiah niscaya kalian akan saling menyintai. Benci mungkin bisa berganti jadi cinta, jadi sayang karena hadiah. Nah, itu hanya bisa kita lakukan pada saat dinar dan dirham itu masih berlaku. Tapi kalau sudah mati enggak ada lagi dinar dan dirham. Wa in kana lahu amalon sholihun ukhidza minhu qadri madlamatihi. Jika dia punya kebaikan maka diambil kebaikannya itu untuk membayar hutang kezalimannya. Jika dia tidak punya wa in lam ya, wa in lam takun lahu hasanat jika dia tidak punya kebaikan-kebaikan, ukhizza min sayiati sahibihi fahumila alayh. Maka akan diambil keburukan orang-orang yang dia zalimi itu dan akan dilimpahkan kepadanya. Jadi salah satu caranya adalah segera kita minta halal ya menyelesaikan semua urusan kita dengan manusia. Nanti bukan sekarang bukan nanti di akhirat, sekarang. Hari ini. Ya, jangan tunda sampai hari esok. Karena kita enggak tahu apakah kita masih hidup besok. Ya, maka e, menyelesaikan masalah dengan orang lain itu jangan ditunggu sampai hari kiamat. Maka perkataan yang paling berani adalah orang yang mengatakan fulan nanti urusan kita kita selesaikan hari kiamat nanti di akhirat ya itu ucapan yang paling berani bertentangan dengan perkataan nabi ini ya nabi justru menganjurkan kita sebaliknya yaitu apa menyelesaikan masalah itu hari ini di dunia sebelum ya datang kematian tidak ada lagi dinar dan dirham tidak ada lagi kekuatan harta yang bisa kita gunakan ya untuk menyelesaikan masalah-masalah tersebut wallahu alam bisawab nah demikianlah para pemirsa dan para pendengar yang dimuliakan Allah Ya, beberapa hal yang berkaitan dengan doa orang yang mazlum, doa orang yang tertolimi, ya, yaitu kita waspa, harus waspada ya, berhati dan berhati-hati dan berjaga-jaga, ya agar kita tidak uh, terkena doa orang yang mazlum ini. Artinya apa? Hindarilah kezaliman, jauhilah kezaliman, ingatlah ini. Dan kalaupun kita sudah terlanjur berbuat zalim, ya maka segeralah minta halal, minta maaf kepada yang bersangkutan. Ya sebelum dia melontarkan doa yang buruk atas diri kita. Walaupun orang yang dizalimi itu adalah orang yang kafir atau fasik sekalipun, tetap tidak boleh kita semena-mena terhadap mereka. Wallahu a'lam bishawab. Aku lu kau lihada. Astaghfirullahalaihi wasallam. muslimin. Innahu huwal ghafurur rahim. Nah, jazakallahu khairan wa barakallahu fikum, Ustaz, atas penyampaian materi yang penuh dengan manfaat di kesempatan siang yang berbahagia ini berkaitan dengan doa orang yang terzolimi. Dan ifat alislamu kami membuka sesi tanya-jawab. Silahkan bagi Anda yang ingin bertanya dapat mengirimkan pertanyaan melalui pesan singkat, baik untuk pertanyaan pertama, dari pesan singkat, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz. Apakah orang tua yang berperilaku kasar atau sebagai bentuk, uh, seperti bentuk perbuatan atau perkataan terhadap anak yang belum memais, termasuk bentuk kezaliman yang akan dihisap di akhirat kelak nantinya? Mohon nasihatnya, Ustaz. Syukran. Ya, tentu saja. Ya, uh, kezaliman ini sifatnya umum. Bisa saya, kita sebutkan tadi potensi kezaliman itu biasanya itu dari orang yang berada di atas kepada yang ada di bawah. Misalnya suami terhadap istri. Ya bukan berarti tidak ada kezaliman istri terhadap suami ya tapi yang paling banyak lebih banyak yang lebih berpotensi melakukan kezaliman itu adalah orang yang di atas kepada orang yang di bawah. Orang tua kepada anak. Ya, nah itu potensinya besar karena kuasa yang dia miliki, kedudukan yang dia miliki. Bukan nggak ada. Anak menzalimi orang tua, ada juga anak durhaka, tapi ya jarang-jarang itu. Yang paling sering terjadi, ya. maka kalau kita menelisik ya kasus-kasus KDRT itu banyak ya dari suami terhadap istri, ya orang tua terhadap anak, ya. Nah, misalnya orang tua yang membuang anaknya, ya ini kan kezaliman. Ya, jadi, bentuk-bentuk kezaliman itu ya luas ya, banyak jenis-jenisnya. Ya, termasuk di antaranya orang tua terhadap anak, ya. memperlakukannya tidak adil, ya itu juga kezaliman. Dia punya anak, tiga misalnya, empat, lima, lalu dia perlakukan tidak adil, ini kezaliman. Ya, kezaliman. Nah, dan, ah, demikian juga memukulnya pada tanpa hak, ya. Ya, memukulnya di usia yang tidak boleh dipukul aja kezaliman. Nabi mengatakan muru auladakum bis salati fi sab'in wa daribum fi asyrin. Ya, baru diboleh dipukul karena salat itu di atas usia 10 tahun. Kalau dia pukul anaknya di bawah itu karena salat dia zalim. Karena Nabi enggak membolehkan itu, baru boleh dipukul di atas 10 tahun. Ya, jadi orang tua itu harus mengerti juga dan menjaga diri supaya tidak berbuat zalim kepada anak-anaknya. Ya wallahu a'lam bisawab. Jazakallah khairan wabarakatuh Ustaz atas jawaban yang telah disampaikan Dan pertanyaan selanjutnya Masih dari Pesan singkat kembali Dari Khairi Di Kangean Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz Apakah berdosa Ustaz Kita mendoakan kehancuran Ataukah kebinasaan Bagi orang yang telah Mendolimi kita Mohon nasihatnya Ustaz syukur Ya yeah, uh... ini tadi sudah ada riwayatnya ya. Ya Sa'id bin Zaid tadi mendoakan buruk atas perempuan yang telah memfitnahnya. Memfitnahnya telah merampas tanahnya. Ternyata tidak demikian adanya. Lalu beliau berdoa, ya doanya apa? Matikanlah dia di tanah, butakanlah matanya ya dan matikanlah dia di tanahnya. Ya, hal yang serupa pernah terjadi juga pada Sa'id bin Abi Waqqas yang mendoakan seorang yang memfitnah dirinya melaporkan yang buruk-buruk kepada penguasa waktu itu Umar bin Khattab ya bahwa saat saat bin saat bin Nabi Waqqas ini buruk salatnya ya dan laporan-laporan uh, lain yang yang buruk tentang dirinya uh, kepada uh, khalifah waktu itu dan uh, saat bin Waqqas waktu itu ya berdoa juga terhadap orang yang yang zalim ini ya dipanjangkan umurnya ya dan diberi keburukan di hari tuanya dan dan benar yang terjadi apa orang yang menzoliminya itu ya diberi usia panjang dan dihinakan yaitu dilempari batu sama anak-anak ya seperti orang gila jadinya ya nah demikian masa tua yang buruk itu yang didoakan saat terhadap orang itu jadi ini artinya apa ya orang yang mazlum ini karena dia dizolimi ya kita nggak tahu apa yang terlontar dari lisannya mungkin karena dia kesel juga ya Ya mungkin dia marah, dia jengkel, dia ya namanya orang yang mazlum, mungkin kita pernah dizalimi juga, ya enggak enak rasanya. Ya dan terlontarlah ya macam-macam itu ya. Sebagaimana juga laknat ya terhadap orang-orang yang berhak dapat laknat. Nabi mengatakan ya sebelumnya ittaqu Allah inaini ya jauhi dua perkara yang membawa laknat lain lainaini yaitu apa itu berbuang hajat di tempat manusia ber berteduh. Ya. Ini kan orang mazlum juga jadinya ya kalau kita, dia dia berteduh di situ ternyata dia dapat kotoran kita walaupun dia tidak tahu siapa yang buat itu tapi dia berdoa yang buruk terhadap pelakunya itu ya. Nah, ini kan doa keburukan juga tapi hak di situ karena dia mazlum. Ya, nah demikian juga orang-orang yang dizalimi secara jelas oleh orang orang lain. Ya, dia tahu kezaliman itu dan dia tahu pelakunya dan dia doakan itu. Maka doanya kata nabi tadi dakwatul mazlum mustajabah. Doa orang yang mazlum itu diijabahi, mustajab. Ya, wallahu alam bisawab. Nah, demikian. Ya. Syukran Ustaz atas jawaban yang telah disampaikan. Semoga bermanfaat untuk kita yang menyimak. Pertanyaan selanjutnya dari Abu Jayid di Salatiga Jawa Tengah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Saya pernah berbuat dolim kepada seorang teman dengan membetaknya tanpa alasan yang benar. Waktu itu saya sedang tidak enak hati. Sampai sekarang saya mencari tidak ada kabar teman saya tersebut saya merasa bersalah Ustaz dan saya cuma bisa mendoakan kebaikan untuknya pertanyaannya apa yang terbaik yang harus saya lakukan Ustaz syukran iya ya itulah kita manusia lupa silap ya kadang-kadang terbawa emosi hawa nafsu nggak ada orang yang lepas dari itu ya ya maka kalau kita bisa minta maaf maka tadi kata Nabi ya fal yatahallal minhul yawm hendaklah dia minta halal minta maaf hari ini kalau dia bisa melakukan itu kalau bisa terhalang ya karena mungkin orang itu entah ke mana kita enggak ketemu lagi ya maka balaslah dengan kebaikan yaitu mendoakan kebaikan untuk dirinya ya nah mudah-mudahan itu bisa menjadi Penebus kesalahan-kesalahan kita ya nah demikian wallahu alam bisawab dia ya, mendoakan kebaikan untuknya nah demikian hanya itu yang bisa dilakukan yang lain nggak bisa Allah karena atas jawaban yang telah disampaikan dan pertanyaan berikutnya Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz Mengapa ada sebagian orang yang berbuat zolim, ingkar dan menyakiti orang lain hidupnya makmur dan tentram dan berbeda dengan orang yang beriman yang justru tidak ada henti-hentinya mendapatkan cobaan dan ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana menanggapi hal ini, Ustaz mohon pencerahannya. Syukur. Ya, kita kenal ada istilahnya istidraj ya. Bukan berarti Allah mel, um, apa ya, menggelontorkan rezeki kepada seorang itu, Allah pasti cinta kepadanya, belum tentu. Boleh jadi itu bentuk istidraj ya. Allah sengaja mengulurnya hingga pada satu saat Allah Subhanahu wa taala tidak akan melepasnya. Allah mengatakan tadi dalam surat uh, Ibrahim ayat 42 wala tahsabannallaha ghafilan amma ya'maludz zalimun. Jangan kamu kira Allah lalai terhadap perbuatan orang zalim. Inna ma yu'akhiruhum ya. Boleh jadi Allah Subhanahu wa taala menangguhkan mereka sampai pada hari yang waktu itu mata mereka terbelalak. Ya. Ya, yaitu sampai akhir hayatnya dia enggak bertobat dari perbuatannya itu hukuman berat itu. Ya, dia tidak uh, bertobat dari kezalimannya, dari perbuatannya itu adalah hukuman yang berat. Jadi kalau dia dapat kemakmuran karena kezalimannya, berbuat semena-mena, bukan artinya Allah sayang kepadanya. Allah dan meng Nabi mengatakan dalam hadis yang lain, dalam hadis ya, "Innallaha layum li layum lidzalim hatta idza aqadahu lam yuflithu. Sesungguhnya Allah bisa saja menunda hukuman atas orang yang zalim. Hingga ketika, ketika tiba waktunya Allah menyiksanya, maka orang itu tidak akan bisa lepas dari adab tersebut. Ya, dia tidak akan bisa lari dan lepas dari adab Allah Subhanahu wa taala. Ya, nah demikian. Maka demikian juga sebaliknya, ujian yang Allah berikan kepada orang yang beriman itu mungkin bukti sayang Allah kepadanya untuk menaikkan derajatnya. Dan Allah tidak akan memberikan beban ujian di luar kemampuan kita. Ya, hanya saja ini tergantung bergantung kepada bagaimana hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, jadi orang yang beriman itu dia tidak bersuuzon ketika dia dapat ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Ya, nah demikian. Itu bukan bukan artinya ya kalaulah demikian sudah pasti para nabi tidak akan dapat bencana, tidak akan dapat musibah dalam hidup mereka karena mereka orang yang paling disayang Allah Subhanahu wa taala ya tapi para nabi melewati berbagai macam ujian-ujian berat dalam hidup mereka Nabi I Ayub yang diuji dengan sakit sebelum sakit diambil semua harta dan anak-anaknya kemudian Nabi Yunus ditelan ya dilempar ke laut dan dimakan ikan ya Nabi Zakaria diuji ya dengan uh, tidak dapat keturunan sampai usia tua dan banyak eh, para nabi juga mengalami ujian-ujian di dalam kehidupan mereka. Itu bukan artinya Allah tidak sayang kepada mereka. Justru ya asyadun nasibalaan al-anbiya. Ya. Sungguhnya orang yang paling berat cobaannya itu para nabi. Semal amsal fal amsal. Kemudian yang di bawah mereka dan seterusnya. Wallahu a'lam bishawab. Nah, baik Ustaz Jazakallah Khairan atas, atas jawaban yang telah disampaikan dan ini pertanyaan terakhir dari pesan singkat kembali. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ustaz. Bagaimana dengan orang yang selalu berbuat zolim dan suatu saat ia ingin bertobat. Akan tetapi sebelum bertobat ia masih melakukan kezoliman dan akhirnya meninggal dunia. Apakah niat tobatnya bisa diterima oleh Allah ataukah masih tercatat sebagai orang yang zolim Ustaz? Iya taubat ada syarat-syaratnya ya. Pertama dia meninggalkan dosa itu yang kedua, dia berazam tidak melakukannya lagi. Yang ketiga, dia menyesali apa yang dilakukannya. Kalau itu berkaitan dengan hak orang lain, dia harus minta halal. Orang yang zalim ini berat sebenarnya. Kenapa? Karena untuk syarat taubatnya, dia harus lengkapi, yaitu minta halal kepada yang bersangkutan. Kalau kezaliman itu berkaitan dengan orang lain, ya bukan zalim terhadap diri sendiri, ya itu tentunya. Ya, tadi kan kita sebutkan zalim ada tiga. Kezaliman itu ada tiga. Ada kezaliman tidak diampuni. Kezaliman terhadap Allah, yaitu syirik. Ini tidak ada cerita ampunan ini, orang yang berbuat syirik. Yang kedua, kezaliman yang diampuni. Mungkin saja diampuni yukfar, yaitu kezaliman terhadap diri kita sendiri. ya Lalai kita. Melalaikan kewajiban, melakukan kewajiban tidak sebagaimana mestinya. ya, ya Itulah kita. Yang ketiga, kezaliman yang tidak akan dibiarkan, layu terad, yaitu kezaliman terhadap sesama hamba. Nah, ini tidak akan dibiarkan. Maka ya tentunya ada oleh karena itu kalau bisa kita menghindari diri kezaliman itu ya. Nah, ya urusan diterima atau tidaknya itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau secara teorinya di atas kertas ya, hmm. ya taubatnya itu uh, dia harus memenuhi syarat-syarat tadi. Ya, kalau tidak ya maka itu tidak belum memenuhi syarat taubatan nasuha. Wallahu alam bisawab. Nah demikian para pemirsa dan para pendengar kaum muslimin dan muslimat yang dimuliakan Allah mudah-mudahan bermanfaat. Lebih dan kurang saya mohon maaf. Aku lu kau lihada. Astaghfirullahaladzim. Waalaikumsalam. Muslimin. Innahu wal ghafur